Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Segala pujoe tapuwoe kheueh nibak Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana kheueh lé Allah ka neubi geutanyoe meuribée-ribée nikmat, sehingga lé geutanyoe jeuet taberaktivitas lagée biasa. Dan seulaweuet beriringkan saleuem hana tuwoe cit keupada junjungan alam, yaitu Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bacut singkat kultum daripada ulôn tuan, keuneuk peugah teuntang faedah tabaca bismillah. Jadi, dalam kitab Majalisus Saniyah teulah neupeugah inan bahwasanjih seuluruh kitab Allah turunkan nyan mandum-mandum geuhimpun u dalam Al-Qur'an. Sehingga Al-Qur'an tersebut lom, masoe dalam Al-Qur'an geupeuhimpun keunoe u dalam Al-Fatihah, nyang mana nyang sering tadeungoe ialah Ulumul Qur'an. Di mana saban cit tabaca saboh Al-Qur'an deungon tabaca Ulumul Qur'an mantong. Dan lom Ulumul Qur'an nyoe peugah bahwasanjih ureuëng nyang baca bismillah, bermulazamah deungon bismillah, ureuëng nyan untuk di watée uroe akhirat akan meurumpok deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon mata teulanjang. Dan lom lé Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeuhimpun lom bismillah tersebut nibak huruf ba. Teutapi nibak uroe nyoe lôn hana lôn peuleueh teuntang huruf ba nyan, akan teutapi lôn peuleueh teuntang titek ba nyan. Jadi, peue makna titek ba nyan? Neupeugah dalam kitab Majalisus Saniyah, titek ba nyan tu bi kana ma kana, wa bi yakunu ma yakunu. Peue makna nyan? Bi kana ma kana, wa bi yakunu ma yakunu. Deungon na lah lôn, kata Allah, telah teujadi apa nyang teujadi. Dan deungon na lah lôn, kata Allah, na lah barang nyang seulagi akan teujadi. Jadi, jinoe teungku, miseue ureuëng nyang meuamai deungon bismillah nyan, nyan teukira ureuëng mukmin, ureuëng hana sakét, hana sakét até. Kon, nyan meuamai deungon bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakunu. Sehingga di gobnyan, ngon gob hana teupèh, di gob hana teupèh ngon nyan. Dan lom neupeugah sesuatu nyang ka lheueh teujadi di masa nyang ka likot, nyan banmandum nyan ka lheueh na dalam keuteuntuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga lé geutanyoe hana tarubah nyan karena ka na fitrah iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lom, wa bi yakunu ma yakunu, dan barang nyang seulagi datang, ialah barang juga. Dan lom sesuatu nyang akan teujadi ukeue, dan nyan pih ka lheueh geuatô lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka lheueh na keuteuntuan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nyoe cuma wajéb tasyukuri mantong nyang ka lheueh geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andai kata jinoe taboh cuntoh, bak tajak-jak u peukan, mupok aneuk geutanyoe. Nyan miseue ureuëng meutauhid, nyan hana beungéh ureuëng nyan. Karena pakon? Karena lé ureuëng nyan ka geuteuntukan banmandum kudrah dan iradah Allah bak gobnyan. Ka jih geuhnyan hana beungéh keupada gob. Meunan cit, ingat lôn na saboh kaedah neupeugah, berikan apa yang kita butuhkan, tetapi Allah tidak memberikan apa yang kita inginkan. Jadi geutanyoe, jinoe keinginan geutanyoe moto. Tapi di Allah Subhanahu wa Ta'ala geubri geutanyoe Honda. Nyang tanyoe butuhkan cuma kendaraan. Sehingga maka lé Allah Subhanahu wa Ta'ala geubri nyang terbaik pada geutanyoe. Maka geubri Honda terbaik. Karena andai kata lé Allah Subhanahu wa Ta'ala geubri moto keu geutanyoe, kadang teuk pajak han ék tabayeue, dan lom minyeuk han ék taboh. Maka jih sesuatu nyang ka lheueh geupeugah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah yang terbaik bagi geutanyoe di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banmandum perbuatan, banmandum perbuatan tapeubuet, tamulailah dengan bismillah. Karena rayeuk that faedah bismillah. Karena neupeugah lam saboh riwayat, andai kata lé sidroe ureuëng bermulazamah dengan bismillahirrahmanirrahim, lé ureuëng nyan, untuk di uroe akhirat, lé Allah akan neupeudeuh wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon mata keupala. Sehingga nyan kheueh nikmat nyang paleng rayeuk di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan geutanyoe tasyukuri peue-peue mantong nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka geubri keu geutanyoe, sehingga lé geutanyoe tameudeb lam donya nyoe aman, sejahtera dan sentosa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.